Oh, game 3 decision ya, game 3 decision eh. Game 3 decision eh. Service your ways. Kaabot. Ono na. Game 3 decision ya. Service your ways. Tay ka diha. Guraki. Ruiz. Side out. Yan, Abiba na sila. Abiba na, bibi ko. Side out. Ang score ani, 1-0. Servicio Jack. Para Gualis ono. Gustav. Jack. Alex. Nakazona. Rocky. In, ulo na out pagigamaya. Ni Baba umbulagot. Ni Bobog. Side out ha, score ani 1-0. Servicio Jason. Ay. Side out sad. Guraki. Servicio Giancarlo para Gualis ono. Butterfly. Nice one. Inside, Potol. Pitik Master. Gualis ono na. Ha. Servicio Giancarlo para dos. Ruiz. Jack. Wah, Jack. Wah, aja madum-dumi Jack. Side out. Kaloy. Wow, walang sanggana siya. Sanggana kaya talaga niya nakazona. Side out. Servicio Alex para dos. Score ani Gualis ono. Decision game ni. Ruiz. Alex. Alex. Side out. Servicio Ruiz para dos. Yoy, bright tag yung Giancarlo eh. Idol, yun na ako Giancarlo eh. Basta breaking ba? Servicio Jack para dos. Alex. Ruiz, gilabay na. Dos na. Servicio Jack para tres. Loy, wakabot. Wana kamudagan oy. Di na mapunit oy. Sud pa. Side out, score 2-1. Servicio Jason para Gualis dos. Jason. Allah ka oy, ka bright. Na masa din ni Jack, bright bisa kay Jack eh. 2-1 ha, 2-1 score. Labaw ang teaming kanila ni. Servicio Giancarlo para 3. Ruiz, labay na. Day. Sugali ko na ko 3. Servicio Giancarlo. Out na. Dong, grabe. 4-1. Global din siya. Awa, bibar begitu kuwang mo. Saktos grasa agad mo nang dalir kinubagon. Servicio Giancarlo para 5. Jack. Rocky. Lob. Side.
Kaabot. Side out, side out. 4-1 ha, 4-1. Huwag kasinggit ang mga tikasan. Servisyo Kaloy. Para dos. Ruiz. Laoy. Side out, side out. Sila kumpok, pinaana ba? Go, score sa go kay gitawag ko dito. Skora niya 4-1 ha. Servisyo Dudong Alex para 5. Jack. Out ball na. 5-1 na. Ay, palipat tayo, palipat. Servisyo Dudong Alex para bali. Palipat. Side. Taksino. Ruiz. Jack. Alabay na. Bali na, bali na. Nice three. Bali na sa game 3 decision. Labaw ang Team Ganilla sa score nga 6-1. Alex. Para City. Jack. Alex. Kaloy. Jack. Jack. Side out. Skora niya 6-1 ha. Labaw ang Team Ganilla ni. Servisyo Ruiz para dos. Ruiz i-out ball. Gamayra kuwang para mudako. Servisyo Ruiz para 3. Jason. Side out, side out. Servisyo Jack para City. Alex. Ruiz nilayat na. Ruiz nilayat yapon. Out ball. Side out, side out. Score ani 6-2 ha. Labaw ang Team Ganilla ni. Servisyo Jason Bulon para 3. Alex. Ala ka bright. Ipahikap ng bola Dudong Alex. Side out yapon. Score ani 6-2. Servisyo dyan, Carl. Para City. City na. City 2 na ang score. City 2 na ang score. Servisyo dyan, Carl. Para 8. Inside. 8-2 na. Decision game ni ha. Decision game ni. Servisyo dyan, Carl. Para 9. 9 na. 9-2 na. Servisyo dyan, Carl. Para Jace. Jace na. Jace 2 na. Decision game ni. Decision game ni. Servisyo dyan, Carl. Para Panay. Ruiz. Jack. Ruiz. Jack. Jason. Kaabot. Side out. Jace 2 ang score ha. Servisyo Kaloy para 3. Jason. Jack. Ruiz ni haplas. Imposible. Gusto nagpunta. Jackie. No! Wala. Wakabot. Score na. 3 na ang Team Cebu City. Ligo ko na. Servisyo Kaloy. Ruiz. Jack. Alex. Alex nagpabuto. Kabot ang bounce ni Ruiz. Side out. Score niya G3 ha. Servisyo Alex para Panay. Out ball. Panay na ang Team Ganilla sa decision game.
Score ani 11-3. Servisyo Alex. Jack. Ruiz. Giancarl. Ka-Bright. Daog na sa decision game.